أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاحك برحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. La haula wala quwwata illa billah. Ma ba'da. Hadirin kiramun wal muhtaramun, para alim, para ulama, para sepuh sedanipun ingkang tansah kita mulyakaken senajan to boten rawuh secara zahir panjenenganipun Al Ustaz Al Habib Mustafa bin Muhammad bin Tharif Abud wa ahli baitih, para pengurus inggih punika takmir Masjid Ar-Rahman, walaupun toh secara keorganisasian tasih dereng dibentuk niki kita harapaken saged inggih punika Allah Subhanahu wa taala paring ridho dumateng piantun-piantun ingkang tansah ikhlas li ikhlas kalimatillah, ikhlas kalimatillah ingkang tansah kita mulyakaken para pecinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang berbahagia wonten ing kesempatan dalu punika. Sumangga kita ngajak dumateng pribadi kita piyambak-piyambak supadosa inggih punika tansah ngaturaken tasyakkur bersyukur datang nafsu dalam Allah Subhanahu wa ta'ala atas nikmat iman, Islam, ihsan, takwa dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkung-langkung wonten ing kesempatan dalu punika kesempatan ingkang sae, wonten wekdal ingkang mulya, wonten acara utawi wonten pakempalan ingkang agung inggih punika dalam rangka pemaosan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kula panjenengan sedaya kedah menyadari, nggih, menyadari secara saestu bilih alhamdulillah kula panjenengan sedaya termasuk kabuktekaken wonten ing dalu punika dene kula panjenengan sami niki bener-bener dikersakne dening Allah Subhanahu wa taala menjadi bagian, menjadi golongan saking golonganipun tiyang-tiyang ingkang dipun paringi mahabbah, dipun paringi inggih punika demen, cinta, berupaya, berikhtiar inggih punika kagem inggih punika sosok mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya kudu sadar, kudu menyadari peparingipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kados mekaten niki tidak akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kepada orang-orang yang telah dipilih, yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapapun mereka, apakah mereka dalam kacamata syariat ibadahnya sih belepotan, nggih, ketoke secara nyun sewu, secara sosial keagamaan kirang sana. Tapi ingat, fadhal pemberian cinta saking Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah ini hak tidak diberikan kecuali kepada orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu akan menjadi jalan keselamatannya. Walaupun toh dia seorang maksiat, dia orang yang dalam kehidupannya melanggar daripada aturan-aturan agama, tapi berkat kecintaannya, berkat Allah memberikan rasa cinta, rasa rindu kepada baginda Nabi Muhammad SAW, yakin itu akan menjadikan sebab daripada keselamatannya di dunia dan juga di akhirat. Karena apa? Karena orang yang cinta kepada Nabi Muhammad SAW, orang yang rindu kepada Nabi Muhammad SAW, pasti diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rasa taubat,
rasa taubat atas segala sesuatu apa yang ia lakukan, apa yang ia tinggalkan dari kewajiban-kewajiban sebagai seorang hamba, apa yang ia lakukan daripada larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, maka itu akan menjadi penyesalan dirinya, akan menjadi bahan taubat dirinya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu daripada cahayanya, cahaya hidayah, cahaya taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dados wong salangsul kawula aturaken wonten ing majelis ingkang mulya punika bahwasanya kula panjenengan sedaya dalam majelis ingkang mulya punika banyak harapan, banyak keinginan, banyak hajat-hajat, baik hajat duniawi maupun hajat ukhrawi. Termasuk kula panjenengan sedaya kepingin dari berangkat dari majelis ingkang sae punika Allah menghendaki kedatangan kita, mengumpulkan kita dalam rangka bermahabbah, dalam rangka berzikir, dalam rangka bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika harapan kita, termasuk niki kula sebutaken merga apa kadang kala kula panjenengan sedaya niki kliwatan nggih, kadang kala kliwatan akhire kirang anggenipun niataken ing dalem nglampahi nindakaken majelis pepanggihan ingkang mulya punika. Mulya ing dalem ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, mulya ing dalem ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena napa niki majelis mahabbah, niki majelis inggih punika napa memperbanyak bacaan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga majelis ingkang sae punika nyababiahi sedaya keluarga kula panjenengan sedaya distempel dipun tetepaken dados golonganipun tiyang-tiyang ingkang inggih punika cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, golonganipun tiyang-tiyang ingkang selamat dislametaken dening Allah Subhanahu wa taala, tiyang-tiyang ingkang gugu nderek patuh dhateng napa ingkang dipun anjuraken, ingkang dipun sunahaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk lantaran sababiah inggih punika majelis ingkang napa jeneng sederhana punika nyun sewu kula panjenengan sedaya adalah mugi-mugi didadosaken tiang-tiang ingkang dadosaken sebab dadi lantaran daripada kebaikan-kebaikan dalam keluarga kita, dalam komunitas kita, dalam masyarakat kita, dalam keagamaan kita. Amin Allahumma amin. Jadi semangatlah kita dalam melakukan segala hal kaitannya dengan kita sama-sama bermahabbah kepada Rasulullah SAW. Dan malam ini adalah malam termasuk malam daripada masuknya bulan yang mulia, masuknya daripada bulan kelahiran daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan Rabiul Awal, syahrul Rabiul Awal ila akhirih. Kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada sesuatu yang lebih baik di bulan Rabiul Awal kecuali meningkatkan daripada upaya kita untuk memperbanyak daripada bacaan sholawat kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kula panjenengan sedaya mireng dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqrabukum minni alayya nggih, aqrabukum minni alayya aktsarukum aqrabukum minni manzilatan aktsarukum alayya sholatan. Sedekat-dekat tempat kalian tempat kalian atau derajat kalian daripadaku napa sing dadosaken dekatnya seorang hamba, seorang daripada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktsarukum alayya sholatan, lebih banyak daripada kalian dalam pembacaan sholawatnya. Jadi orang yang lebih banyak memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW itu adalah orang yang lebih dekat kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jangan kita meremehkan bacaan sholawat,
karena bacaan sholawat itu adalah memuat daripada banyak kemanfaatan. Di dalam sholawat itu ada doa, ada istighfar, komplit, ada takbir, ada tahmid, komplit di dalam sholawat itu. Jadi perbanyaklah kita dalam membaca sholawat, termasuk bacaan sholawat seorang hamba kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ingat dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, innallaha harrama ajsadal anbiya, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan daripada jasadnya para nabi. Kanjeng Nabi dawuh nih. Jadi ketika seorang hamba membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala mengutus daripada malaikat khusus untuk menyampaikan daripada sholawat seorang hamba ini kepada baginda Nabi Muhammad SAW ila hadrati baginda Nabi Muhammad SAW. Ketika seseorang membaca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dengan penuh rasa mengagungkan, dengan penuh rasa rindu, dengan penuh rasa mengharapkan daripada syafaat atau pertolongannya daripada baginda Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala mengembalikan jasad Rasulullah, mengembalikan ruh, memasukkan jasad kepada ruh, kepada jasad Rasulullah SAW, dan menjawab daripada salam seorang hamba ini dalam membaca sholawat. Malaikat membawa, wahai Rasul Fulan bin Fulan bin Fulan bin Fulan telah mengaturkan membaca sholawat kepadamu. Apakah ini bukan sesuatu yang perlu kalau panjenengan sudah katakan tadi saestu? Tidak hanya sekedar membaca sholawat, akan tetapi lebih membawa hati, membawa diri kita untuk penghargaan, penghormatan, penghayatan dalam pembacaan sholawat ini. Karena dengan sholawat ini Allah Subhanahu wa taala saestu melobekkan daripada semua kebaikan. Apa yang menjadi hajat kita? Apa? Apakah derajat, apakah pangkat, apakah kemuliaan di dunia ini, apakah bisa ini, bisa itu, bisa ini, bisa itu. Itu terlalu kecil bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan pembacaan sholawat seseorang yang ketika dalam pembacaannya diniatkan dengan benar-benar rasa mahabbah, rasa pengagungan yang amat sangat dalam, menghilangkan daripada keinginan yang macam-macam yang hanya timbul daripada nafsu kemanusiaan kita. Maka kita bersihkan hal semacam itu supaya ada keselamatan di dalam batin kita, agar batin kita ini benar-benar penuh terisi dengan mahabbah lillah billah. Jadi ora usah dikte Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala Maha tahu, Maha mengetahui, Maha mengatur segalanya. Serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan bisa insya Allah dengan semacam itu bisa hati kita tidak begitu ternodai dengan macam-macam daripada kotoran-kotoran yang seharusnya itu bisa menjadi sesuatu yang baik kepada kita. Jadi sholawat wonten salah setunggalipun riwayat niki mumpung untuk memupuk rasa rindu, rasa cinta, rasa semangat kita untuk memperbanyak daripada bacaan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Senajan to mboten komplit niki kula aturaken ngimut-ngimut malih nggih setunggalipun riwayat napa jenenge wonten salah setunggalipun tiyang niki tiyang ingkang gadah utang. Tiyang ingkang gadah utang, tiyange punika niki ya wong sae nggih, tiyang sae miskin gadah utang. Lah kepingin nyaur utang. Akhire tiyang punika napa jenenge pados tiyang sing duwe nggih wonten salah setunggal saudagar datang kepada saudagar, "Wahai saudagar, aku pinjam uangnya 500 dinar. Insya Allah nanti tanggal sekian akan saya kembalikan." Karena napa? Kepingin damel nyaur utang ini ku disauri karena wis suwi. Nyileh
tenggene salah setunggalipun tiyang saudagar akhirnya disebut sambuti ya tak silih. Akhirnya napa dhuwit niku kalih tiyang sing utang niki langsung diparani dateng sing diutangi sing wis suwi-suwi si fulan 100 misale niki satu misal 500 dinar niku sedaya disaurne blas mboten enten turane utange memang 500 dinar akhirnya napa mboten duwe modal arep diwe nyaur sing 500 utang niki dengan jatuh tempone tanggal sekian niki semoyo insyaallah badhe dipun sahur. Singkat cerita niki teko wayahe nyaur. Akhirnya napa? Tiang sing utang niki diparani kalih tiang sing duwe dhuwit diparani. Iki wis wayahe balekne dhuwitku awakmu ke semoyo tanggal iki. Wah, aku ndi dhuwit. Blas ngerane duit, ndak ada pemasukan, ya ndak ada modal, blas nggak iso nyaur, cek urung iso nyaur. Aku yo sir nyaur, aku yo gak ngaku sih tapi urung iso nyaur, mergo urung duwe duit. Lah awakmu jare dina iki tanggal iki awakmu nyaur utang. Lah ngono iki berat iki. Wes saiki ngene, iki awakmu gawe-gawe iki, ayo saiki budal nyamai qadhi, nggih. Budal nyamai hakim. Tegese napa? Pengadilan. Dicak teng mriku niku salah satu tiyang akhire niku qadhi iki diceritakne lek ngene-ngene. Wah, lek ngene iki kasus ngene iki awakmu iki kudu dihukum. Penjara iki kuduan. Lah ngoten. Akhiripun nggih Baterai memang di penjara, kalau ngeten niki ya sepurun kula di penjara, tapi kula nyuwun tulung berikan saya waktu 1 hari untuk bisa berpamitan dengan istriku dan anak-anakku. Loh, apa jaminannya awakmu kok iso apa jenenge njaluk izin saiki awakmu wis kudune dihukum. Ayolah berikanlah izin kepadaku untuk bisa aku berpamitan kepada keluargaku, kepada anak-anakku. Besok saya akan datang. Besok saya akan datang, akan menepati janji. Lah iya, apa istilahnya jonggole apa jonggole? Apa yang bisa meyakinkan kamu itu tidak lari daripada hukuman ini? Akhirnya nopo tiang punika saking jeliung tiang saleh nggih. Wis ngene. Demi Allah, lek sesuk aku ora teko, lek sesuk aku melarikan diri ke sarane itu, aku siap ora didadekne umat Kanjeng Nabi. Aku siap ora diakoni Kanjeng Nabi sebagai umat. Demi Allah niki janjine tiyang punika untuk meyakinkan qadhi kalih sing ngutangi niki supaya boleh pulang 1 hari, minta 1 hari. Akhirnya napa? Oleh ngono ya wis gak apa-apa wis mulya. Akhirnya diizini. Pulang datang ke rumah inggih punika cerita kalih tiyang setrine kalih anak-anake. Bu, ini ya mungkin sesuk aku di penjara. Mungkin aku sesuk penjara anakku sedulakno ngene-ngene dan lain sebagainya. Loh, lah kok di penjara lah kamu nyapa kok iso mulih? Apa jaminanmu? Kok iso diculne saiki? Lah akhirnya bejo aku jaminne awakku ora lek aku ora mulih sesuk bakale aku gelem ora dianggap jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya kalian yang setrine niku wau lek ngono enggak ada jalan lain kecuali memperbanyak daripada membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya pun tiang jalan kali tiang istri niku wau dalam waktu sedina niku wau wangsul terus mantur ngoten langsung nggih memperbanyak membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ngakeh-ngakeh maca sholawat dengan rasa rindu, rasa kepingin mendapatkan pertolongan dari Allah melalui Kanjeng Nabi Muhammad SAW terkait dengan banyak masalahnya. Akhirnya nopo tiang punika tertidur keturun
tiang jaler niki keturun mau sholawat dipolne keturun akhirnya dimpeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai fulan, kenapa engkau susah? Jangan engkau susah. Mana? Jangan engkau susah. Akhirnya pun apa? Janganlah engkau susah, karena kamu sudah memperbanyak sholawat kepada aku. Apa yang menjadi masalahmu? Nyautan ini. Wahai fulan, besok katakan kepada, besok datanglah kamu kepada gubernur di daerah ini, wali sebagai gubernur yang daerah ini, kan sampaikan kepada beliau, sampaikan kepada wali bahwasanya bacaan sholawatnya setiap kali dalam satu hari 1000 kali telah sampai diterima oleh Rasulullah SAW. Dan sampaikan bahwasanya tadi malam dia kebingungan dalam membaca sholawat 1000 kali apakah sudah penuh, genep utawa durung. Sampaikan, jangan khawatir, bacaan sholawatnya sudah genep, sudah sampai kepada 1000 hitungan. Nah niku dimpeni niku. Akhirnya saestu enjing-enjing arepe budal ngene hakim dhisik nekani datang wali punika menyampaikan daripada salamnya Rasulullah. Wahai wali, aku datang ke sini untuk menyampaikan daripada salamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung tiang punika, tiang ahli sholawat, orang yang merindukan Rasulullah dalam setiap harinya tidak lepas daripada 1000 kali membaca sholawat, mendapatkan salam daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipeluk dan lain sebagainya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwasanya semua bacaan sholawatmu telah diterima oleh Rasulullah sampai kepada Rasulullah, dan tadi malam kamu kebingungan dengan hitungan 1000 sudah genep, sudah penuh. Dan Rasulullah menyampaikan bahwasanya tolong aku untuk kamu untuk menolong aku. Ini perintah Kanjeng Nabi. Akhirnya nopo? Loh, apa yang menjadi masalahmu? Jadi saya mempunyai hutang 500 dinar supaya kamu membantuku. Wah, akhirnya nopo? Sangke maremi kaya nganu. Akhirnya 500 dinar diambilkan daripada nopo jenenge harta sing jenenge gubernur nggih, harta sosial sing termasuk milike wong goreng nika. Nggih. Niku diambilkan 500 dan diambilkan 2000, dan diambilkan 2000 dinar daripada hartanya sendiri, uangnya sendiri. Jadi nopo dibayari utangi diwai 500 ditambah nopo jenenge karo 1000, jadi 2000 dinar, nggih. 2000 setengah dinar. Akhirnya nopo tiyang punika sak sampunipun teng niku akhirnya pergi ke qadhi, nggih, pergi ke qadhi. Karena nopo menepati janjinya, nggih, menepati janjine. Akhirnya sampai datang ke qadhi, di depan pintu ini sudah ditunggu oleh qadhi. Dirangkul nangis bahwasanya, wahai fulan, terima kasih matur nuwun, sebab engkau aku mendapatkan daripada aku bisa bermimpi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aku lijan. Akhirnya nopo? Rasulullah mengatakan kepadaku untuk membantu, untuk membantu daripada nopo engkau daripada masalah hutangmu. Akhirnya nopo diwai 500 dinar. Karena nopo banggane saking demene dipethuki Kanjeng Nabi, diselametne, dijamin karo Kanjeng Nabi entuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking bungae diwai 500 tinggi nyaur utang, diwai neh 500 tinggi hadiah. Karena saking bungae malih entuk pinten berarti 2.500 karo napa jeneng karo 1000 berarti 3.000 setengah, nggih, 3.000
3.500 dinar. Akhirnya napa? Wes iki duite wis akeh arep nyaur utang tenggene sing duwe utang. Sampai di depan rumah wes disambut dienteni kali wong sing diutang niku wong sing diutangi niku. Wah akhirnya nangis duduk di ruang kuliah, alhamdulillah matur nuwun sebab sampeyan aku dipethuki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dimpeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku dijamin karo Kanjeng Nabi Muhammad, wahai fulan, ketika kamu akan mendapatkan daripada kebaikan-kebaikan akan diterima, ditolong oleh Allah, diberikan syafaat oleh Rasulullah ketika diperintah nih karo Kanjeng Nabi, bebasno utangi wong sing utang yang awakmu. Wes tak bebasne terus akhirnya nopo utangnya dibebasne dijimone dhuwit 500 diwehi dhuwit 500. Dadi wong niki duwe utang 500 sebab Kanjeng Nabi, sebab kekeh sholawat ing atase Kanjeng Nabi, Gusti Allah maringi 4.000 dinar. Datang tiyang punika sebab napa? Mahabbahnya luar biasa. Orang ini orang soleh, orang yang taat kepada Allah, orang yang taat kepada Rasulullah, orang yang boten neko-neko dalam kehidupannya. Ini bukti bahwasanya membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW tidak hanya nanti di akhirat, tapi di dunia Allah memberikan kebaikan, memberikan keberkahan, memberikan kemanfaatan yang luar biasa. Ini salah satu contoh daripada setunggalipun riwayat punika. Intinipun napa, garis bawahipun napa, kita dalam napa mengarungi kehidupan niki luwih-luwih teng zaman akhir niki boten enten kata lain kecuali kita berusaha untuk memperbanyak daripada membaca sholawat, melakukan ketaatan-ketaatan yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjauhi daripada larangan-larangan yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita benar-benar berusaha untuk sekuat tenaga menjaga daripada anak-anak kita, daripada masyarakat Tonggo Teparu, termasuk kanca rencang kula panjenengan sedaya. Tadi mulai melalui majelis ingkang sae punika, semua yang menjadi sebab daripada kebaikan ini semoga diberikan panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang semua yang hadir begitu juga dengan keluarganya dijadikan orang-orang yang diberi keselamatan daripada zahir batin dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadin ya wa ala kulli niyatin salihah. Semoga kita semua digolongkan menjadi golongan yang orang-orang yang ahli mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, mahabbah kepada ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kali katuri pirsa pilih malam Kamis pon ingkang ajeng rutin wonten ing Mahat Nambah Pisan sedaya mawon. Mugi-mugi dinimpani Allah Subhanahu wa taala kesempatan kelonggaran sehingga saged sareng-sareng kula panjenengan sedaya ing dalam bulan Rabiul Awal punika membaca maulid teng Mahat Nambah Pisan. Amin ya rabbal alamin. Sampai kalau segala patanya pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrafna 'ala alladhi ashrafna, fatub 'alaina tawbah taghfir li kulli hawbah, واستر لنا عوراتي وآمن روعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي يسمع ولا وجود منا لا بابتسام منا
بالمصطفى رسولنا بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد نص صحبه والحمد لله في البدء والتناهي